Dam kim hang maw, i omna tek pan, nung ni nga ni vai khat tawh khualzinna nei in, seminar khat ahih cianga tua pen a hun kituakin a khah thei lo suak hangin tuni sang tuni tak zom thei kik hang ei. In kalsim kalsim hong na ngak a, hong ngai, live a hong na ngaite ahi zong tuate a nung ngaihte na hi uh zong un ah nakpi tak lungdam maw. In i lim le mel a nei mi pawl a zom zom ni in ah. Ko khang ciangciang ci mawk ni. In ah ko khang ciangciang, ko ciangciang hi dingin ko tungate bang bel ko sang, bang ci dia suk za lai ding ci mawk ni. Bang hiam cih leh ko khang ciangciang ah mi lakah mite khawng in ah i nute min hong dong maw, i pate min khawng bang hong dong leh kigen ngam lo. Kigen ngam lo cih tak ciang zum in ah gen ngam lo, zum ngaihsut cih hi lo in ah. I pate min pen i kam pan ah i lawhkhiat ding. I pate min, i nute min i kam pan ah i lawhkhiat a, a min tawh, a min i lawhkhiat ding haksa kisa. Nu, pa, nu, pa, cici cianga. Tua pen mi khat peuh hong dot tak na pa min kua, na nu min kua, cih khawng takteh i gen ding, i pulak khiat, a min a i lawh ding, i nu min tawh i lawhkhiat ding, i pa min tawh i lawhkhiat ding, haksa kisa mahmah. A min pia zong lo ngam lo, maizum man ci lem, zahtakna kei khat leh pa min takpi, i nu min takpi a min tawh samkhia ding, i kam pana samkhia ding cih pen haksa kisa. Kei khang ciangciang, kei khang le a tungsiah tua ci tekin um ing. Haksa kisa. A yang hun hong kikhel in a nung lamte nu min, a min neu a lawh cih bek hi lo, a minpi khawng a zong lo kihilh in a, haksa kisa nawn het lo. Tua mah zong hi ding hi ve. I pu, i pate, hun lai khawng a zong a na lawh ngam het lo, a na lawhkhiat ngam het lo, tampi tak na om ding, gentehna bang Pasian min khawng ahih kei leh na khat peuh a mun a mual ah tuan za khante cih dan a kithupi bawl, kizahtak bawl. Tua mah zong ei sung bek ahi lo in ah, i Lai Siangtho sungah teeltuam i tazi lah i cihcih, i Lai Siangtho sungah zong i tazi lah mite in ah Pasian min pen direct a na lo ngam lo in ah, a hem in ah na na lo. A hem in ah na lo kawikawi, na lo kawikawi in ah, a min pen na na lo khia ngam lo. Pasian min pen zahtak lo ciang na na lo khia ngam lo. A Pasian min lawh ding takteh, a kam ka in ah a hiang ah a ging khia lo khia lo cih dan ah Lai Siangtho siamte in hong gen. In ah a min zong kithei nawn lo ci mawk ni a sawtsawt teh. A nunung lam teh, Lai Siangtho siam pawlkhat mah in ah vowel behlap in ah Yahweh a ci tawh, Jehovah a ci tawh. Tua dan a Yahweh, Yahweh a tu lam teh kivawh kik ci ni. In gennopna ah, mi thupite, ei sanga a zahtak huaite, a tawpna teh Pasian mi min pen a siangtho a kizang kizahtak. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Pasian min a kilawh takteh, tua Pasian pen bang Pasian? Kilemna Pasian, daihna Pasian, damna Pasian, hauhna Pasian, tuate bang teng om lai. Hong sik Pasian, hong gualzosak Pasian, ka gualzawhna hi. Pasian pen min kivawh, min kivawh toto. Tua a min puak, a min a kilawh nak leh tua min neipa, min neinu kua hiam cih kithei. Joseph. Joseph, Lai Siangtho Piancil na sungah Joseph thu i gen nak leh Joseph pen kua hiam, a mi bang hia, ama i nuntak khuasak zia, gamtat zia le Pasian tawh kizop zia, Pasian a zahtak zia, a siamna, a theihna, a vaihawm zawhna zia, a min in ah gen ziau, pulak ziau. Khuptopa, a Khuptopa min i lawh leh kua hia, bang hia? Sia Vial Nang i lawh leh kua hia, kua tua hia? Sia Hau Go i lawh leh, a min i lawh leh kua hia, bang hia, bang sem a? Sia Kam Khua Thang i lawh leh kua hia, bang hia, bang sem a? Ci dan a, a mi le a min i zak teh a mi tawh kithuah pah ahih ciangin min in ah vang nei, min a puapa vang nei, min a puanu vang nei. Tua mah zong mihingte in thei hi ding hi ven. A khang a khang a midang khatpeuh i min zang a, ama thuneih nading a, midang khatpeuh i min zang a, ama thuneih nading a, ka thu hong kimang hen, ahih kei leh hih thu kimang hen cihna tawh midang min i zat om thei hi. Gentehna bang, kei bang upa pen hi na. Khat veivei i nu i pate vak nading nei, mi kiang hawh nading nei, maw khualzin nading khawng nei leh, na naute na makai o, na naute na kem o, hong ci-in. Khat veivei i naute in i thu hong man loh tak ciang a, i nute hong vaikhak zong ahi khol lo. I pate hong vaikhak zong ahi khol lo. I pa in ah tua ci ei, i nu in ah tua ci ei, thu na man kei uh leh, i nu in ah tua ci ei. Kei cih nop khat pen i nu in ah tua ci-in ci ei. Kei cih nop khat pen i pa in ah tua ci-in ci ei ci leh, tua zang lehang, tua in thu nei ei ciang, tua in vang nei ciang i naute in hong mang. Tua dan mah kipawlna sungah zong tampi tak ka tuah om, ka zak om. I siapite in zong ci ngep lo, i siapite in zong ci khol lo napi-in, i makai pawlkhatte in ah, siapa in tua ci ei, sianu in tua ci ei, i zahtak sia khat bang hi leh, en zong la va thei khin taktak sam lo, va kimu taktak sam lo, va dong thei taktak sam lo i ciang a, hi ding a maw le cih mialmual tawh a min i zahtakna i man tampi tak om. Kipawlna sungah, pawlpi sungah, i minam sungah. Tua pen min i vangliatna le min a kizatkhialh theihna dan tua khat gen nuam hang ei. Ina tua ahih manin min in vang nei. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah zong Pasian min zang un ah, Pasian min tawh thusuak tampi tak na phuangkhia. Pasian min tawh, Pasian min zangin Topa in hih ci-in ci hi ci-in ah kamsang zuau thei tampi tak na om in ah, amau zong Pasian min suang mah kam na sang. Kamsang taktakte in zong Pasian min mah, Topa in hih ci-in ci hi. Kamsang taktakte in zong Topa in hih ci-in ci hi. The Lord God says. A zuau theite in zong Topa min mah na zang in. Pasian min mah a kizang tuaktuak ahih ciangin, a zangte na zatkhialh hang, a zangte na amau met nadingin a zat zenzen hangin, kamsang zuau theite in, thuman lo a gente in, Pasian min tawh hi zel ahih cianga a za ngai mite a dinga lung a phuai. Tua mah bangah langlamah kamsang taktakten zong Pasian in Topan hi cin ci hi. Amau zong Pasian min mah suak. Ahi hang kibat lohna ah kamsang zuau theiten amau i met nading le mipite lungkim nadinga kamsang unah, kamsang taktakten ahih leh Pasian min suanga Pasian deihna pulak cih tua bek kilamdang. A sangtenah a langlamten mipite zaknop ding le mipite theih dinga mipite lungdam nading a gen ahih ciangah a sang bel tamzaw ve. Ahi hang hih lai tua i gen nop a sang tamzaw, a sang tawmzaw hi lo in Pasian min zang tuaktuak ahih cianga a zate a dinga apkhaphuai. Tua mah zong tel uh ahih cianga tua mah zong tel thei, mihingte lungsim thei uh ahih cianga na na met pawl in ai tua mah dinginah na na zang thei uh. Pasian min suang mah a thuvaihawm thuneitenah i Topa Jesu mahmah zong na mawhmat uh. Pasian min pua mah, Pasian min paulap mah, Pasian thu mah tawh na mawhmat unah na mawhsak uh. Tua mah banginah tangthu sungah, pawlpi tangthu sungah Pasian min zanga mi pawlkhat a kam a na humcipna uh, Pasian min mah zanga, biakna min mah zanga, pawlpi min mah zanga, pawlpi upna mah zanga mi pawlkhat a kam na humcip uh, mi pawlkhat i a thuphuan uh na haltum uh, mi pawlkhat i thuphuan a kizelh loh nadinga, a taksuah loh nadinga sumit uh. A masa inah John Wycliffe, amah Mangkangte, Englandte hi inah, a pil hi, hi mai, pil cih taka pil. Kum 16 a phaka Oxford University tung hi pah photin, pil cih taka pil. Sanga zong pil mahmah inah, lai zong siam, thu zong thei, mipilte khawng tawh zong thu kinial ci mawk le, a bel a man a khial kinial inah ci hi, bang ci mawk le, debate, argue. Ama i muhna, ka muhdan hi dan hi ve aw, na muhdan tua dan hi ve aw ci, tua thu kituhna namte pawl ah zong a kum a naupan mahmah hanga ama pen hoih kei mawk, siam kei. Tua khit takteh lai khawng mah zong hilh, mipil mahmah khat hi inah, John Wycliffe. A masa hong muhkhiat pen bang hiam cih leh, khatna ah, pawlpi le a upna ah supreme authority, thuneih tawpna pen biakna makaipi, tua hun lai-a biakna makaipi, Pope, tulai pau le hang, biakna makaite hi lo hi. Upna le upna kingak nading, upna zungpi, upna nak a tawpna, upna le tacia thuneipi pen ding, pawlpi lutang pen biakna makaite hi zenzen kei ei. Pope hi zenzen kei ei. Khrist Jesu, pawlpi ama i nuntakna khamah a tankhia pawlpi lutang pen Khrist hi. Leitung mite hi mawkmawk lo. A thuzuite hi mawkmawk lo. Pawlpi lutang pen Khrist hi. cia hoih taka khauh taka hong dinpih takteh buai. Pawlpi thukhunte hi kei ei. Church tradition maw, pawlpi thukhunte, pawlpi ngeina zuihnate hi peuhmah kei na. Khrist a nuntakna tawh hong tan a tat, hong tankhia, pawlpi a tankhia. Khrist pen pawlpi lutang. Mihing tate kikhial thei. Biakna makaipite zong khial thei lua, khial lo cih bang thei lo. A tawpna a sang pen Khrist hi, Khrist hi ding hi ci. A nihna ah pawlpi thukikupna, pawlpi thukhentatna, pawlpi thukimna te sangin Lai Siangtho in thu nei zaw ding hi. Lai Siangtho in thu nei zaw ding hi. Tua ahih mana Lai Siangtho pen mipi i sim theih ding kisam. Thu um mite in amau mahmah i mit tawh, amau mahmah i kampau tawh a tel ding uh a, a sim theih ding uh kisam ci-in ah Lai Siangtho Mangpau tawh na na tei. Tua zong pawlpi a dinga zakdahhuai mahmah. Tua ahih mana Vakkawn sia cih khat zong na phuan in ah, hih ama i muhthak Lai Siangtho siksan a den a a pulak teng a kizelh nadinga ei pau in ah Zokam in i zat khat om in Vakkawn sia ci-in ah sia tampi tak pantan tua teng England gam a zinsak kawikawi in ah, hih hi i up ding, Khristian upna i cih hih hi, hih hi i up ding. Tua lai munah a na pulak mah, a na pulak thupi mahmah pen bang hiam cih leh, hotkhiatna i cih pen Pasian hong hehpihna hangin ah i upna tawh, Pasian hong hehpihna hangin ah i upna tawh, upna bek tawh Pasian mawhmaina, Pasian maipha diktatna kingah hi cih. Tua pen na na tangko in na lol mahmah. Tua ciangah tangthu kan siamten the bangci aksipi Protestant upna khanlawh nadinga aksipi ci-in a min bang na vawh zezen in ah, a tawpna teh pawlpi in ah Pasian min paulap a na mawhpaih, na mawhsak, bawlsiat dinga vaihawm in ah, a tawpna teh amah bel 1900 le, 1384 kuma ong nusia in ah, a hiang mihing tate maw, suaksual vanglak leng suaksual mahmah. Upna man lo a hilhpa cia John Wycliffe min vawh uh ahih cianga, a tawpna takteh council pi ah mawhpaihna pia un ah, ama i han luanghawm a guh a tang tua teng pen halkang un vut le vai sawn ah tui sungah pai uh hi ci. Tangthu ah a hang pen pawlpi upna ah tua dana bawlsiatna pen hell gam, vangam luah lo ding ahih kei leh Khristian te upna ah thokik ding ci mawk a ci a guh a va om lo, a kithehthang, a kitheih loh nadinga bawl pen a mangcip ding. Hi John Wycliffe a mangcip ding. John Wycliffe a mitcip dinga a bawl uh bang paulam hiam cih leh Pasian min paulap mah a, pawlpi min paulap mah a, pawlpi thukhun, pawlpi thukhentat paulap mah a, tua min suang a, min khat peuhpeuh suang a mi na na bawl, pawlpi tangthu na na kibawlsia hi. Ama zomah Jan Hus a kici hih pa leuleu zong John Wycliffe i thugente in ah nakpi tak huzap le hi sa luai ciang a, a genpi pen bang hiam cih leh gupkhiatna le hotkhiatna le Pasian maipha ngahna, diktatna i cih pen thudang hi peuhmah lo. Upna hanga Pasian hong hehpihna tawh, Pasian hong hehpihna hanga upna tawh, upna bek tawh Pasian maipha kingah, mawhmaina kingah, diktatna kingah cih pen na dinpih un ah, John Wycliffe nungah a nungthuap Jan Hus, Martin Luther ma a kumza tampi tak na na tangko khin uh. In ah khaici pen a kivawhvawh na hi in. Jan Hus mah in zong tua amau hun lai-a pawlpi tatzia dik na sa lo. Gupkhiatna cih khawng pawlpi vaihawm le pawlpi piak theih cih peuhmah pen nakpi takin na nial in ah, amah zong, amah bel John Wycliffe tawh kibang lo in amah bel biakna nasem hi. Jan Hus pen biakna nasem. Upna hanga hehpihna, Pasian hong hehpihna hang bek hi ve aw. Tua nangawn ah i upna bek tawh diktatna kingah ci-in nakpi tak na na dinpih in. Gupkhiatna, hotkhiatna cih khawng pen Pasian i upna, Pasian hong hehpihna tawh tua bek hi ve aw. Pawlpi in ah, ahih kei leh pawlpi thuneite in ah nang hih le hih lecin, tua hih lecin cih tung ahi lo, a ci ngiat uh hi. A siapa, a mi paktat mahmah John Wycliffe mah bang pawlpi lutang pen mihing tate ding hi thei lo, hi lo. Khrist Jesu mah, Jesu Khrist mah. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah pawlpi pen Khazih pumpi ci ciang a lutang ding pen a lu, the head of the church. Pawlpi lutang ding pen mihing tate hi thei lo, biakna makaite hi lo, hi zong hi lo, pawlpi upate khawng zong hi lo, a founder cihte khawng zong hi lo. A founder pi, ama nuntakna khama a tankhia Khrist Jesu mah. Tuate pawlpi thukhentat, pawlpi thukimna, pawlpi khentat hi, pawlpi thukimna hi cih tradition te, pawlpi makaite thugen sangah scripture, Lai Siangtho, the authority of the Bible, the sole authority of the Bible. Lai Siangtho mah thutawpna hi ding. Tuate Jan Hus i genna ah Topa pumpi le ama kibuakhia sisan phawkna i zat khomun le lenggah tui pen mi kim a ding hi ci Jan Hus in na na pulak. A khomun ding bek hi lo, a hai zong mipi, mi kim i thu um mite i tawi ding hi ci nakpi taka na na gen ahih ciangin pawlpi in diksa lo. Amah sam, ama lametna bel, ama i upna dinpih peuh leh bawlsiatna om dinga bel ngaihsun sam lo. Ahi hang a tawpna ah mawh paih un ah, tua mawh paihna uh ah khua sungah, khualai ah, khuam ah khi un ah, a nuai-ah mei tawh hal uh. A dik lo upna genpa Jan Hus. Tua ahih manin ah tuni Khristian te in ah min kizang khial thei. Ei a ding, ei a i tuam a ding, ei tutna kip nading khatpeuh tua ding ahi lohna a kigen nuam hi hang e. In ah tuni 12na November ni 7. Topa Jesu kiangah a nungzuiten thunget, koici thunget ding ka hi uh a ci. Mate lian 6na ah na hi in ah, a patna bang ci. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na gen un. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen. Pasian min siangtho i zahtak ding, i zangkhai ngaihsut loh ding, i thupi bawl ding. Min zanga, min khatpeuh zanga, min in vang nei cianga eima met nading, ahih kei leh i tutna a kip nading, ahih kei leh i sep nop khat i sep nadinga kizang thei lo i cia tawh pen pawlpi tangthu ah i et takteh kikhial hi. Pawlpi tangthu bek hi kei ve aw. Lai Siangtho sungah zong Pasian min paulap a na dangdang a kisepna tampi tak genteh ding om ding, tuate zong kikhial hi. John Wycliffe, Mangkangte upna hi ve aw, hehpihna hangin upna hi ve. Upna tawh hi ve, hotkhiatna i ngahna. Pawlpi lutang ding pen Khrist hi ve. Na khempeuh tungah thunei ding pen Lai Siangtho hi ve. Mi kim in tua ahih ciangah ei kam tawh ei lai tawh Lai Siangtho i sim ding thupi. Tua mah zong pawlpi in ah Pasian min suangah na mawhsak uh, na mawhpai uh, na zong uh, galtai ci mawh. Pawlpi tangthu sungah John Huss, John Wycliffe a na na thupi sa, na na luah. Pawlpi lutang ding mihing tate hi kei. Khrist thuneih tawpna Lai Siangtho hi ding. Upna ha, hehpihna hangin upna bek tawh, upna hangin hehpihna bek tawh Pasian maipha kingah, hotkhiatna kingah. Khazih phawkna, khomun balnenna le lenggah tui pen mi kim a ding hi. A tawpna teh, hiah Pasian min suang mah a, hiah mawhpaihna mipite le biakna makaite in singlamteh mah ngat ngiungeu in mi mawhpa condemn, condemn. Pasian min mah tawh kikandam. Tua ahih manin tuhun in a ei leh ei Zomi Khristiante sungah den a i genna zong tampi tak i tuah khak om, a om lai hiam? A om laitak mah hiam? Ei mahmah in i zang hiam? Ahih kei leh i pawlpi in i zangzang hiam? Pasian min paulap a, pawlpi paulap a, mi pawlkhat i nengniam hiam, i nawlkhin hiam, i pampaih hiam, i mawhsak hiam? Pasian min siangtho pen a kizahtak ding, a zahtak dingah tuni-a nang kei ka hi zong, nang ka hi zong phawk thakin ah kisin pha mahmah dih ni guai. Lungdam mahmah ei leh Topa'n ama thupha tawh behlapsak hen aw.